Saka'dinto jhughân è dhâlem sabbhân-sabbhân arèna, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dianjurkan ghân ka'emma bhâdhânna bân ghân ka'emma kamampowanna, manabi bisa bhân arèna ka'dinto upayakan sè asadhâka'a bâkto pagi. Ghânèka. Bâkto pagi ka'dinto sangat rajâ kautamaanna. Rajâ fadilahnya. Bânnè karo teori istilahnya. Untuk mempraktekkan bagaimana setiap pagi ba'da subuh, abâ' ka'dinto bisa melaksanakan praktek bersedekah ghân ka'emma bâdâna. Jhâ' bâdâ 500, jhâ' bâdâ 1.000 rupiah, jhâ' bâdâ 5.000 rupiah, jhâ' bâdâ 10.000 rupiah. Nèka ditempatkan di musholanya masing-masing atau di kamarnya masing-masing, saèngghâ napa? Tanang nèka dhâmmang. "Bu, iyâ engko' satèya bâkto pagi ko' marè bâjâng sobbhu." È ka'anto jelas ampon bâdâ dhâbu dhâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu an, annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, "Ma min yaumin yusbihul ibadu fihi illa malakani yanzilani, fayaqulu ahaduhuma, 'Allahumma a'ti munfiqan khalafan,' wa yaqulul akhar, 'Allahumma a'ti mumsikan talafan.'" È ka'dinto èsebbhuttaghi bahwa Abi Hurairah menyampaikan bahwasanya Kanjeng Nabi ka'dinto pernah adhâbu, "Sabbhân-sabbhân pagi, duwâ' malaèkat toron dâ' ka ghulâ bân sampèyan sadhâjâna. Sè malaèkat sèttong ka'dinto adu'aaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè bisa ghellem asadhâka pada waktu pagi kalabân du'a, 'Ya Allah, orèng ka'dinto cè' bhâghussa, ya Allah. Orèng ka'dinto ghi' ghu-lagghu pon mengeluarkan sadhâka. Orèng ka'dinto ghi' ghu-lagghu pon ainfak, ya Allah. Maka parèngè, ya Allah, ghântè sè lebbi bhâghus sè dâtengngèpon dâri ajunan, ya Allah.'" Nèka malaèkat sè partama. Sedangkan malaèkat yang kedua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Assalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi ahli sidqi wal wafa. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma, warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, al-mukarramun, para alim, para ulama, para ustad, para guru, para tokoh masyarakat, para sè seppo, para sè anom, jamaah anggota koloman, dzikiran sholawatan, sekaligus jamaah khataman Majlis Ar-Raudhah An-Nabawiyah, sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Sohibul bait, towan roma, Bapa' Rupin sakaluwarga sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Hadirin mustami'in mustami'at rahimana wa rahimakumullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ senantiasa bersyukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, amator sakalangkong dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, atas segala limpahan rahmat, nè'mat, taufik, serta hidayah sè ampon èparèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Sè bhâdhân kaulâ sadhâjâ ta' mampu menghitung-hitungnya dhâri bânnya'na nè'mat sè èparèngaghi Allah dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Lebbi-lebbi nè'mat iman bân Islam, nè'mat sehat bân sempat, saèngghâ è sa'at samangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa bersilaturahim, bisa akol-kompol, bisa bermuwajahah, bisa bermujalasah, aghi-pangghi bâdâ è tempat ka'dinto è kalèngghiyânèpon Bapa' Rubin sakeluarga. Dalam rangka pangajiân rutin sabbhân-sabbhân malem Sennèn sakalèyan. Kalabân harapan, moghâ-moghâ sadhâjâ amal ibâdâna bhâdhân kaulâ sadhâjâ, amal solehna bhâdhân kaulâ sadhâjâ, amal sodaqona bhâdhân kaulâ sadhâjâ, sadhâjâna moghâ-moghâ katarèma mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sholawat beserta salam. Moghâ-moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpah curahkan kepada Habibina, kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Sè ka'dimma beliau ampon abhâkta bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ommat manossa dhâri alam kabudhuwân èbhâkta dâ' ka alam èlmo pangaonèngan, dhâri alam jahiliyah menuju alam Islamiyah. Saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi orèng sè ngartè. Dhâddhi orèng sè alèm, dhâddhi orèng sè pènter, bisa abhidhâ'âghin antara sè hak bân sè batil, antarana sè bhâghus bân sè jhubâ', antarana kalakowan sè kodhu èkalako bân kalakowan sè kodhu èjhâuwin dhâri bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Saèngghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ, insyaallah, kalabân cara malaksanakan ponapa sè èparènta dhâri Allah, memakmurkan ponapa sè ampon èsunnattaghi dhâri Rasulullah, insyaallah, bhâdhân kaulâ dhâddhi makhlukka Allah sè sanget samporna, dhâddhi makhlukka Allah sè sanget molja, sampè'-sampè' dhâggi'na èjhâmin bhâdhân kaulâ sadhâjâ maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè saterrossa, mator sakalangkong sè cè' rajâna dâ' ka sohibul bait, dâ' ka tuan rumah Bapa' Rubin sakeluarga, sè ka'dimma ajunan sadhâjâ sakeluarga ampon nyiapkan sadhâjâ kalengkapan-kalengkapan acara è malem mangkèn ka'dinto. Baik berupa tempat, ra'-tèra', pengeras suara, bahkan memberikan hidangan dâ' ka sadhâjâna jemaah ka'dinto. Saèngghâ acara è malem mangkèn ka'dinto bisa ajhâlân kalabân saè, samporna, sukses, insyaallah èpabarokah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhâri ka'dinto ngèrèng du'aaghin tuan rumah ka'dinto. Jazakumullah khairal jaza. Moghâ-moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala aparènga bâlessan sè langkong samporna sadhâjâna sè èparèngaghi dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin mustami'in mustami'at rahimana wa rahimakumullah. È malem mangkèn ka'dinto bhâdhân kaulâ ingin menyampaikan, terutama dâ' ka abâ' dhibi' tor jhughân dâ' ka para ajunan sadhâjâ, tentang ayat Al-Qur'an sè ampon èdhâbuwâghi dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma dhâbu ka'dinto mendorong dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, memberikan motivasi dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ untuk gemar bersedekah, untuk giat arèng-parèng bhântowan, untuk selalu lapang dada bhâdhân kaulâ sadhâjâ memberikan sumbangan apapun kepada orang lain. Sè ka'dimma è dhâlem Al-Qur'an èdhâbuwâghi dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila "Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha'. Wallahu wasi'un alim." Perumpamaan orang-orang yang menginfakkan di dalam jalan Allah. Perumpamaan orèng-orèng sè senneng asodaqoh è dhâlem li i'la'i kalimatillah. Perumpamaan orèng sè nginfakaghi artana è dhâlem jhâlân kabhendherrân. È ka'dinto èompama'aghi saperte sèttong biji, sèttong i'-bâi'ân. Maka è dhâlem sèttong i'-bâi'ân ghâpanèka pas dhâddhi pèttong ranca'. È dhâlem sabbhân-sabbhân ranca' ka'dinto aèssè 100. Berarti, manabi pèttong ranca', sabbhân-sabbhân ranca' bâdâ 100, berarti jumlana 700. Keutamaan orang yang bersedekah, keutamaan orang yang berinfak, kalebbiyânna orèng sè arèng-parèng è dhâlem jhâlân Allah. Sèttong biji, perumpamaanna, nèka èbâles kalabân 700 biji. Ompamana bhâdhân kaulâ sadhâjâ aparèng 1000, berarti bâlessan sè èsiyappaghi dhâri Allah dâ' ka orang yang berinfak, dâ' ka orang yang bersedekah di jalan Allah, berarti 1000 kalè 700. Berarti ollè 700.000. Luar biasa ka'dinto. Bahkan Allah ghi' melanjutkan dengan dhâbuna, dengan firman-Nya, "Wallahu yudha'ifu liman yasha'." Secara perhitungan pokol ratana, ghi' bhuru ollè 700, tapi bagi yang disukain oleh Allah, sè èkasokanin dhâri Allah, orèng yang berinfak dan bersedekah ghâpanèka karena Allah, nèka ghi' bhâkal dilipatgandakan. Nèka ghi' bhâkal èkel-tèkel dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè pon jelas pada umumnya kaulâ bân sampèyan ollè bâlessan 700, maka terhadap orang-orang sè èkasokanin dhâri Allah, nèka ghi' bhâkal dilipatgandakan. Bagi siapa? Ya, mungkin orèngnga sè lebbi ikhlas. Mungkin orèngnga sè sanget lapang dada. Mungkin orèngnga ghâpanèka ta' andi' riya'. Mungkin orèng ghânèka ta' andi' sum'ah. Mungkin ghânèka ta' terro alemma. Betul-betul ihtisaban. Betul-betul ngarep ridhâna Allah. Mungkin ghânèka èsajjhân èpalipatgandakan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu wasi'un alim. Allah ka'dinto maha luas, alimun, tor maha mengetahui. Dhâddhi orèng yang bersedekah èpangghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala yang benar-benar bersedekah karena Allah. Èpangghi dhâri Allah, bhâdhân kaulâ sadhâjâ ommat manossa sè asadhâka kèng karana riya'. Èpangghi bi' Allah, bhâdhân kaulâ sadhâjâ yang bersedekah dan berinfak kèng karana sum'ah otabâ terro èkèdhinga orèng laèn. Padahal Allah ka'dinto wasi'un, maha luas. Pon ta' bhuto napa Allah ka'dinto. Rejhekkèna luas. Kakaja'anna luas. Ponapa sè èbhutoin Allah ka'dinto ampon luar biasa. Allah pon tidak butuh kepada kita. Allah ka'dinto pon ta' bhuto dâ' ka kaulâ bân sampèyan sadhâjâna. Maka dhâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ sadhâjâ ketika memberikan sedekah kepada orang lain, ketika berinfak untuk di jalan Allah, ngèrèng kaulâ bân sampèyan sadhâjâ paikhlas ongghu karana Allah untuk abâ' dhibi'. Bânnè untuk Allah, ka'dinto Allah pon ta' bhuto ponapa. Ghânèka, dhâddhi bhâdhân kaulâ sadhâjâ èdorong dhâri Allah, èberri' motivasi, mompong ghi' andi' kasempatan bhâdhân kaulâ sadhâjâ selama masih hidup di kandung bhâdhân. Ghânèka. Kaulâ bân sampèyan selama ghi' odi', selama ghi' bâdâ è dhunnya, ngèrèng, manabi andi' kalebbiyân, lebbi kaangghuy kabhutowan abâ' dhibi', lebbi dhâri kabhutowan bhâdhân kaulâ sadhâjâ sakalowarga. Torè bhâdhân kaulâ sadhâjâ jhâ' les-males kaangghuy bersodaqoh, kaangghuy berinfak. Bân è dhâlem bersodaqoh, berinfak ka'dinto ngèrèng. Karena betul-betul ngarep ridhâna Allah. Ma'asyiral muslimin, sakauman sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Di samping ghâpanèka, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyarankan, ketika bhâdhân kaulâ sadhâjâ dâpa' dâ' ka malem Jum'at, dâpa' dâ' ka arè Jum'at, diberi dorongan kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ sanajjhân berapapun, kaangghuy mengeluarkan sodaqoh ghâpanèka, kaangghuy berinfak seberapa kamampuan kaulâ bân sampèyan sadhâjâ. Kadhâng ketika è arè Jum'at ka'dinto èsebbhuttaghi dâri Rasulullah, "Was-shadaqatu fihi bin-nisbah ila sa'iri ayyamil usbu' kas-shadaqati min syahri Ramadan bin-nisbati ila sa'iri syuhur." Orang yang bersedekah, orang yang berinfak, orang yang memberikan bantuan di dalam malam Jumat, di dalam hari Jumat, mon èompama'aghin ka'dinto, daripada hari-hari dalam seminggu, samè orèng ka'dinto asodaqoh è dhâlem bulân Ramadan daripada bulan-bulan yang lain. Padâ bhâghus bhâdhân kaulâ sadhâjâ ketika hari, napa, hari Sabtu, hari Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, bhâghus. Sebagaimana èdhâbuwâghi dâri Allah ghi' bhuru ollè 700. Bahkan èkel-tèkel. Nah, ketika dâpa' ka malem Jum'at, dâ' ka hari Jum'at, dhâbuna Kanjeng Nabi, jârèya ghi' lebbi utama polè. Dhâddhi, mon pas sabbhân-sabbhân Jum'at, kaulâ bân sampèyan sadhâjâ sebagai ommatta Kanjeng Nabi yang sudah benar-benar mengikuti sunnahnya Kanjeng Nabi, nèka diumpamakan samè kaulâ bân sampèyan sadhâjâ bersedekah di dalam bulan Ramadan, keutamaannya daripada bulan-bulan yang lain. Keutamaan di hari Jumat dan malam Jumat, nèka keutamaannya daripada hari-hari yang lain di dalam seminggu. Nèka bhâdhân kaulâ sadhâjâ è dhâlem masalah bâkto. Saka'dinto jhughân è dhâlem sabbhân-sabbhân arèna, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dianjurkan ghân ka'emma bâdânna bân ghân ka'emma kamampowanna. Dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manabi bisa bân arèna ka'dinto upayakan sè asadhâka'a bâkto pagi. Ghânèka. Bâkto pagi ka'dinto sangat rajâ keutamaan. Rajâ fadilahnya. Saèngghâ Ketua Majelis Ar-Raudhah An-Nabawiyah, Kiai Hamim, merupakan dzurriyyah dari Kiai Haji Hafizuddin, memberikan program. Dâ' ka sadhâjâna jemaah sè sudah bergabung, nèka bânnè karo teori istilahnya. Untuk mempraktekkan bagaimana setiap pagi ba'da subuh, abâ' ka'dinto bisa melaksanakan praktek bersedekah ghân ka'emma bâdâna. Jhâ' bâdâ 500, jhâ' bâdâ 1.000 rupiah, jhâ' bâdâ 5.000 rupiah, jhâ' bâdâ 10.000 rupiah. Nèka ditempatkan di musholanya masing-masing atau di kamarnya masing-masing, saèngghâ napa? Tanang nèka dhâmmang. "Bu, iyâ engko' satèya bâkto pagi ko' marè bâjâng sobbhu." Ghânèka, maka dipraktekkan oleh Al-Mukarram ka'dinto sebagai koordinator Majelis Ar-Raudhah An-Nabawiyah sè èpanggil kalabân Rahamim. È ka'anto jelas ampon bâdâ dhâbu dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu an, annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, "Ma min yaumin yusbihul ibadu fihi illa malakani yanzilani, fayaqulu ahaduhuma, Allahumma a'ti munfiqan khalafan, wa yaqulul akhar, Allahumma a'ti mumsikan talafan." È ka'dinto èsebbhuttaghi bahwa Abi Hurairah menyampaikan bahwasanya Kanjeng Nabi ka'dinto pernah adhâbu, "Sabbhân-sabbhân pagi, duwâ' malaèkat toron dâ' ka ghulâ bân sampèyan sadhâjâna. Sè malaèkat sèttong ka'dinto adu'a'aghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè bisa ghellem asodako pada waktu pagi kalabân du'a, "Ya Allah, orèng ka'dinto cè' bhâghussa, ya Allah. Orèng ka'dinto ghi' ghu-lagghu pon mengeluarkan sodako. Orèng ka'dinto ghi' ghu-lagghu pon ainfak, ya Allah. Maka parèngè, ya Allah, ghântè sè lebbi bhâghus sè dâtengngèpon dâri ajunan, ya Allah." Nèka malaèkat sè pertama. Sedangkan malaikat yang kedua mendoakan kepada orang yang bakhil. Mendoakan orang yang tak pernah mengeluarkan sedekah. "Ya Allah, padahal samangkèn ampon bâkto pagi, ya Allah. Orèng ka'dinto cè' cerrè'en, ya Allah. Orèng ka'dinto ta' ngaluwarraghi pa-ponapa, ya Allah. Maka hancurkan kehidupannya ka'dinto, ya Allah." Na'udzubillah min dzalik. Nah, untuk mengantisipasi ghâpanèka, alhamdulillah, Lora Hamim sè dâri Nagasari ka'dinto ma' andi' inisiatif, ya, cerdas sekali ka'dinto. Langsung pas èsiapaghi dengan omplong, ada lubang di atasnya, pas èberri' keterangan. Ponapa keutamaan sodako subuh? Di antaranya disebutkan ka'dinto, yang pertama, malaikat datang dan turut mendoakan sebagaimana hadis sè ghâlluwân ka'dinto. Dhâddhi sabbhân-sabbhân ghu-lagghu, malaèkat ka'dinto toron dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sar-kasarana èno'-korno'en. Si Muhammad rè asadhâka panja' bâjâ ghu-lagghu satèya. Mon asadhâka, langsung mengajukan permohonan dâ' ka Allah, "Ya Allah, pajhân samporna orèng ghâpanèka, ya Allah. Ma' cè' lambâ'ân orèng ghâpanèka." Nèka. Sè nomer dua, keutamaan sedekah subuh, dikabulkan semua permintaannya. Dhâddhi, ghulâ napa sè èrencana'aghi dâri pagi sampè' dhâggi' malem, kalabân barokana asadhâka ghâllu ghi' bâkto pagi, ka'dinto èpaghâmpang. Panjhennengngan sè alako ka sabâ, sè alako ka lokè'an, sè alako ka ghunong, sè alako ka songay, sè alako ka tèsè', sè alako pertokangan, sè alako ka toko, sè alako ka kantor. Napa sè èkanèyat kan paghâmpang. Napa sè èpènta nèka èkabbhulin. Nèka barokana orèng sè asadhâka ghâllu è bâkto sobbhu otabâ è bâkto pagi. Nèka. Sè nomer tello', menghapuskan dosa. Kaulâ bân sampèyan mungkin molaè ghellâ', samangkèn, malem, andi' kakalèrowan, baik kepada Allah, kepada Rasulullah, kepada istri, kepada suami, dâ' ka ana', dâ' ka ana' poto, dâ' ka tatangghâ. Kalabân barokana asadhâka è bâkto sobbhu, èsapora dusana. Nèka keutamaanna abâ' mengeluarkan infak otabâ sedekah pada waktu pagi, pada waktu subuh. Kemudian, sè nomer empat, membuat harta menjadi lebih barokah. Jelas ka'dinto. Dhi artana kaulâ bân sampèyan sadhâjâ èpabersè. Artana kaulâ bân sampèyan sadhâjâ èpajhân soccè. Artana kaulâ bân sampèyan èpajhân barokah. Adâ-padâ? Barokana senneng asodako è bâkto subuh. Kemudian yang kelima, pintu rezeki makin terbuka lebar. Dhâddhi, rejhekkèna kaulâ bân sampèyan sadhâjâ ka'dinto èpajhân bânnya'. Ompamana tempatta rejhekkèna roma kaulâ, nèka romana kaulâ bân sampèyan ka'dinto pintunya semakin terbuka untuk èdâtengngè rejhekkè. Anapa polana? Barokana senneng asodako pada waktu subuh. Bâdâ sabâgiyân ulama menambahkan, di samping senneng asodako pada waktu subuh, pada waktu subuh itu pun ketika dâteng dâri mosolla otabâ dâteng dâri masjid, ketika mokka'a pintu èpakon maca, "Inna a'tainakal kautsar, fasholli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Nèka, insyaallah ca'èpon jhân lebbur. Rejhekkèna nèka jhân bânnya', jhân ghâmpang. Kemudian, yang keenam, dilipatgandakannya kebaikan. Orèng sè senneng asodako bu-sobbhu ka'dinto, lako jhân kenceng alakowa kabhâghusân. Jhân kenceng. Manfaatta abâ' ghellâ' bu-sobbhu asadhâka, Abhâjâng kèya. Alakowa apa? Alakowa apa sè ghus-bhâghus karo? Posek jhâ' ghi' kerja bakti, kenceng abâ' ta' sengka sakalè. Bâdâ bâkto asolat duha, bâdâ bâkto ngajhi, bâdâ bâkto nè. Nèka sajân semangat kaangghuy berbuat kebaikan. Nèka barokana ghulâ bân sampèyan senneng asadaka sobbhu. Kemudian yang ketujuh, didekatkan pada pintu surga dan dijauhkan dari neraka. Jelas ka'dinto. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sadhâjâ sè senneng asadaka, ghi' bhâghus ghânèka bâkto pagi, siang, pokokna senneng asadaka, lakar ada hadisnya yang menyatakan orèng ghânèka èpasemma' dâ' ka pintu surga, èpajhâu dâri pintu neraka. Yang terakhir, keutamaan sedekah subuh menghindari dari malapetaka. Kaulâ bân sampèyan mon ghi' ghu-lagghu pon senneng asadaka, insyaallah èpajhâu dâri musibah, èpajhâu dâri bân-cacobân, insyaallah èpajhâu dâri pertengkaran, insyaallah èpajhâu dâri orèng-orèng sè iri, insyaallah èpajhâu dâri orèng-orèng sè dengghi, insyaallah èpajhâu dâri malapetaka-malapetaka sè laèn. Saka'dinto mungkin sè bisa èpadâpa' dâri bhâdhân kaulâ, mandhâr moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ senantiasa diberi kesuksesan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bhâdhân kaulâ andi' sè èghâbâyâ asadaka, bân moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ èparèngana lako kenceng, dalam arèyan ta' dhâddhi orèng sè cerrè', tapè dhâddhi orèng sè lambâ' kalabân bâdâna ponapa rizki yang selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sabellun bhâdhân kaulâ notop, bhâdhân kaulâ anyo'ona kasabbhârânèpon kaangghuy menyampaikan beberapa laporan. Sè pertama, untuk tangghâ'ân malem Sennèn sè bhâkal dâteng, èngghi ka'dinto tangghâ'ânna Haji Abdus Somad. Ka sè pertama. Kemudian sè nomer dua, barangkali sadhâjâ jemaah kaum muslimin wal muslimat, khususnya jemaah kaum Pancong bân sakitarra, barangkali panjhennengngan kasokan kaangghuy alèngghi dâ' ka Nagasari langsung, ka'dinto cè' èkabhungana dâri Lora Hamim ca'èpon. Dhâddhi, bhâghus lakè'an otabâ binè'an, manabi kasokan alèngghiyâ dâ' ka Nagasari è bâkto acara Haul Akbar, sekaligus khataman Quran, sholawat, dan pengajian, ka'dinto teppa' ka tangghâl 1 bulân September, malem Sennèn sè du mènggu bhâkal dâteng. Panèka. Dhâddhi, ompamana dâri ka'dinto mangkat malem Ahad, dâpa' dâ' ka Jember Ahad pagi, la dâri pagi nèka bersantai-santai jhâ' ka ka'emma'a. Baru asar sudah bisa merapat, umpamana sampèyan, ghulâ bân sampèyan kasokan dâ' ka Jember, ta' langsung ka Nagasari. Dhâddhi, asar ka'dinto sudah mulai merapat kaangghuy mengikuti berbagai macam acara. Karena acara intinya, acara puncaknya ka'dinto mulai salastarèna maghrib. Nèka, teppa' dâ' ka tangghâl 1 September, arè Ahad malem Sennèn. Nèka, ngèrèng kasokan, bânnè napa, bânnè kawâjibhân, sè kasokan. Nah, dhâddhi lakè'an manabi kasokan èkabhunga, binè'an jhughân èkabhunga. Nèka ca'èpon Lora sè èsampèyaghi dâ' ka sadhâjâna pengurus. Ompamana pas padâ kompak sadhâjâna jamaah kaum Pancong ka'dinto ngèrèng kamusyawarah terkait masalah transport dhâggi'. Insyaallah, ca'èpon mangkèn ghulâ ngèdingngaghi Lo' Ghunong bân saterrossa, ghi' la palèng sakonè' ghânèka per orèng ca'èpon 150 tar molè. Karna manabi travel biasa kan mangkèn 125.